Hnub no kuv zoo siab yuav los hais ib txoj kwv huam rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog laug sij hawm nyob rau saum huab saum cua no thiab. Yog leej twg tsis muaj 18 xyoo, thov koj tsis txhob los mloog txoj kev tshwm sim no, tsam ib pliag tsis muaj leej twg pab tau koj. Vim hais tias txoj kwv huam no hais txog kev tham hluas nkauj tham poj niam xwb. Yog li no ib tug txiv ntxawm no, ib tug txiv hlob no lawm, nws muab tham txoj kev kwv huam no rau kuv hais tias thaum ub nws nyob rau tim lub teb chaws Los Tsuas, tiam sis tam sim no nws tau los nyob ntawm Thaib teb lawm na. Thaum ub nws nyob rau tim teb chaws Los Tsuas, mas lawv tseem me, nws muaj ib tug phooj ywg mas tus phooj ywg ntawd yog ib tug phooj ywg hais lus dev thiab hais lus liam liam. Ua dab tsi los yog ib tug tib neeg ua npiam liam liam thiab hais lus thab khab theeb xwb ntag lauj. Thaum ntawd lawv tau mus da dej nram kwj ha mas hle ris hle tsho tag nrho mas tus noov los yog tus kwv ntxawg yeej loj tshaj lawv tej li tag nrho. Vim yog lub caij nyoog ntawd lub sij hawm thaum tus txiv hlob no lawv tseem yau, thaum ntawd lawv nyob pem toj siab yeej tsis muaj ris xuab los yog ris xab liv hnav kiag li ntag. Yog li no, thaum lawv da dej no mas ub, tus kwv tij no tus kwv ntxawg los yog tus noov mas loj li loj tiag tiag li. Yog li no, tom qab thaum lawv loj tuaj tiav hlua lawm, lawv tau mus tham hluas nkauj. Tus kwv tij no mas yog ib tug tib neeg liam heev li, hais lus liam sim tham hluas nkauj liam heev. Tus hluas nkauj twg yog nyiam nws lawm ntag ces nws muab xuas lwj xuas liam, taus lwj taus liam ua hluas nkauj qw tej niag zaj nthe tej niag suav, ua rau luag muab nws coj mus hais plaub los muab nws poob nyiaj. Tus hluas nkauj twg yog nws mus tham kiag yog tsis nyiam nws ntag, nws npau taws nws txhuv zis rau tej qhov tsev, ua hluas nkauj yog ntshai tas li na. Yog li no ntag, tus tom qab no tus txiv hlob lawv mus tham ib tug hluas nkauj mas zoo nkauj tiag tiag na, pob tw ntuj ntoo, yeej qab kheej lam xwb ntag lauj. Tus txiv hlob lawv mus tham lawv yeej nyiam tiag tiag ntag. Tiam sis mas tus niam tais nyauj heev li no, tsis muaj leej twg mus tham tau, tham kiag teb pliag xwb ua niam tais cem niam tais nrawv tuaj ntau mas yeej khiav tas tshuav kiag tus ntxhais tib leeg xwb ntag na. Tham tau ces tsuas mus tham nruab hnub uas mus nrog luag ua liaj ua teb mus tham xwb, yog los txog tsev lawm ces yeej tham tsis tau li. Tus niam tais no mas ua ua txiv na, tus txiv ces yeej ua niam xwb na, tus txiv ces yeej hais tsis tau tus niam kiag li ntag na. Yog li no, muaj lawv mus tham tham lawv pheej raug raug ntaus raug caum ntawd, muaj ib hmo ntawd na, tus txiv hlob no thiaj tau hais rau nws tus phooj ywg uas los yog tus dwb dwb thiab tus heev heev ntawd ntag, hais kiag hais tias, Ub, npawg, peb mus tham hluas nkauj tod mas tus niam tais no txiv thiab nyaum tiag tiag li, tiam sis tus ntxhais mas zoo nkauj tiag tiag li na. Yog li no, hais kiag no rau tus npawg no, tus npawg uas dwb dwb no thiaj li hais tias, Tsis txhob ntshai mas phooj ywg, yog hais tias cov niam tais zoo li koj xwb na, yog nej xav tham tiag no, kuv mam li nrog nej mus, kuv mam pab nej kom nej tau tham xwb. Tus phooj ywg no mas yog ib tug neeg hais lus dwb thiab tawv ncauj, tab sis mas nws ho mloog, nws ho hlub nws tej phooj ywg thiab nawb. Nws thiaj tau, yog li no nws thiaj tau nrog nws tus phooj ywg ob niag mus ntag na. Mus txog ntua tom hluas nkauj tsev ntag lauj, kuv tus txiv hlob no nws mus hu kiag tus hluas nkauj ntag lauj. Tus nrog hluas nkauj tham xwb ntag, niam tais tus, kuv tus txiv hlob no tus phooj ywg los yog tus npawg no mas yeej nyob rawv ntawm qhov rooj tos xwb lauj. Hu kiag tib pliag zoj xwb niam tais tawm tuaj ntag. Niam tais nqa hlo qw tawm tuaj, tus phooj ywg no mas yog ib tug tib neeg loj tsawv thiab nws loj ntug thiab nws khaws nkaus niam tais duav ntag lauj. muab niam tais kwv khiav na lauj, kwv khiav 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 mus pov puag nram kwj ha, pov puag nram qab zog, niam tais quaj qw quaj qw quaj qw mus pov puag nram qab zog los. Lawv rov qab los pw lawm, los txog pem no nws coj kuv tus txiv hlob no rov qab los pw lawm, niam tais quaj quaj qw qw los txog tsev, niam tais mus pw lawm. Txij ntua thaum ntawd los lawv mus tham ces lawv yeej tsis ntsib tus niam tais uas no tuaj ntaus lawv li lawm nawb. Vim yog hais tias tus tij laug los yog tus npawg tus phooj ywg no tau ua tau tus niam tais ntawd ntshai kiag li lawm ntag, yeej tsis kav tuaj caum lawv li lawm nawb. Yog li no leej twg tsoom mloog sawv daws leej twg mloog kuv tham no yog nyiam thiab no pab kos tsa ntiv tes los yog pab nias lub tswb rau kuv thiab los kom tiv tam kuv thiab nawb. Es kuv tham koj thiaj yog tus mloog ua ntej nawb. Hnub no kuv zoo siab yuav los hais ib txoj kwv huam rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog laug sij hawm nyob rau saum huab saum cua no thiab. Yog leej twg tsis muaj 18 xyoo thov koj tsis txhob los mloog txoj kev tshwm sim no, tsam ib pliag tsis muaj leej twg pab tau koj. Vim hais tias txoj kwv huam no hais txog kev tham hluas nkauj tham poj niam xwb.